他算哪？他在刚刚在印尼的那边用啦。哦，在印度岛钱。哦，看不出来啊。那是伊，伊是安怎回来台湾的？我不是给他送出国吗？而且还跟我女儿在倒做伙，敢讲伊是要回来报仇的？阿伯啊，阿伟好，啊，你叫什么名？我叫杰水姐 89。安尼啊，啊，我来去穿水果啦，我给你倒三干。爸妈妈电话不中摆啊，你到底想要安怎？Lulu buang gua di Indonesia kayak udah gak mikirin gua sebagai anak. Sekarang waktunya gua buat balas dendam di sini. Wah, lo ingin siu bangkwa. Tapi bibo ada yang buang kayak. Di tau deh kesemian lo. Siang lah, mereka ada tuh di Taiwan. Wah, wih, dan ini sih, wah, cincin. Ada yang gak enggak? Ini dia nih yang wah. Ini sih, gua wah. Gua gua.我拢已经想办法，弥补你。你想到没人对待我？还没，还没，说。你不是一直在念我？你是不是不爱对我？你笑，不要笑。你是不是一直在念我？你是不是不爱对我？陈杰，你妈！